Sima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. This is our last service in the gospel meeting. And I'm so thankful for the opportunity, the invitation to be with you. For our sermon this morning, I've selected a story that comes from the Gospel of Matthew, chapter 19. I'm going to ask someone to read verses 16 to 22, please. Ndipo onani munthu anadza kwa iye nati, Mphunzitsi, chabwino nchiti ndichichite kuti ndikhale nawo moyo wosatha. Ndipo iye anati kwa iye, undifunsiranji za chinthu chabwino? Alipo mmodzi ndiye wabwino. Koma ngati ufuna kulowa m'moyo sunga malamulo. Iye ananena kwa iye, onani. Ndipo Yesu anati, otani? Ndipo iye anati, usaphe, usachite chigololo, usabe, usachite umboni wonama, lemekeza atate wako ndi amako, ndipo uzikonda mnzako monga udzikonda iwe mwini. Mnyamatayo ananena kwa iye, zonsezi ndinazisunga, ndisowaso chiyani? Yesu ananena naye, ngati ufuna kukhala wangwiro, pita kagulitse zomwe uli nazo, nupatse aumphawi, ndipo udzakhala ndi chuma kumwamba, ndipo ukadze kuno unditsate. Koma mnyamatayo mmene anamva choli nacho, anamuka wachisoni, pakuti anali nacho chuma chambiri. Ndipo Yesu anati kwa ophunzira ace, indetu ndinena kwa inu, kuti munthu mwini chuma adzalowa movutika mu ufumu wakumwamba. Verse 24. For the benefit of our English-speaking visitors, this is the story of the rich young ruler. Kwa zatuso amene ali mu Chingerezi ngakhaisa amavatu kuwerenga koma nkhani iyi ndi ya munthu wina amene analemera koma wachichepere. So this rich young ruler comes to Jesus and wants to know, well, what do I need to do to make things right with God, to go to heaven? Munthu amene anabwera kwa Yesu tsukino kafuna kufunsa kuti kodi ndichite chani kuti ndikalowe moyo osatha. Jesus said, if you want to go to heaven, you need to keep the commandments. Yesu anamuwuza kuti ukalowe kumwamba uyenera kusunga malamulo oyenerera. And he said, well, which commandment? Ndiye munthu anafunsa kuti kodi malamulo ake ati? As though the commandments are optional. Ngati kuti mwina maka amafuna kudziwa kuti mwina nkutheka kuti pali malamulo amene osunga ena ayi. As though we can keep some and not all. Kuti maka pofunsa kuti kodi malamulo ake ati kukhanga kuti iyeyo malamulo samadziwa. He wanted to know, well, which ones do I have to keep? Ndiye maka funsa ake kuti kodi ndiye osunga malamulo amene munena inu. Well, Jesus gave him a summary answer. Koma Yesu pofotokoza atangomuwuza mwachidule kunena kuti Jesus began to give him the 10 commandments. Yesu anambomuwuza za malamulo 10 aja. The young man says, well, I've been keeping these things since I was very young. Ndiye munthu zanena kuti ngati nzachitero ndakhanusunga malamulo amene ndinachichepere ine. Is there something else I lack in my life? Ndiye akulati ngati pali chinthu kapena pali chinthu chake chimene chundisowabe. You know, that's a question we all ought to ask ourselves. Ilo likakhala funso labwino limene aliyense akhozofunsa ndithu moyo wathu. We might be able to name some commandments that we have kept. Aliyense pano mwina kuti mufunsa akhozonena kuti zimmachita bwino ndithu. But are there some other things we need to also be doing? Koma tidziwenso kuti pali zinthu zina zimene kuti tizichita kapena tisunge. Jesus looked into this man's heart and he knew what this man needed. Ndiye Yesu anayang'ana mtima wayo ndipo anadziwa kuti mtima wayo mufunika chani. He was a very, very wealthy man. Munthu uyu anali wochuma chake cholemera. It's not wrong to be wealthy. Sizutanda zoti kukhala olemera ndikulakwa ayi. But it is wrong for wealth to become a god to us. Koma ndi chinthu choyipa chuma chako chikambokulamulira.
When our money begins to control us, then it has become an idol to us. chuma chathu chikayamba kutisintha ife moyo wathu chimakhala choyipa ndithu. But you don't have to be wealthy in order for money to be an idol. Sizikutanthauza kuti uyenera chitokhala olemera kuti chuma chiyambe kukusokonezayi. You can be very poor and still idolize money. Zikozotheka munthu kokhala osauka komabe mtima wako umakhala pa ndalama basi za mulungu ayi. Every one of us is commanded to give as we've been prospered on the first day of the week. Aliyense amalamulidwa kuti tsiku loyamba la sabata apereke malingana ndi mmene wapindulira. The man who has much money, Munthu amene ali chuma chambiri, as well as the man who has little money, amenenso ali osauka, is obligated to give. aliyense pa anthu awiri amalamulidwa kuti apereke ndithu. If we are stingy with the money that God has given us, Ngati uli wowumira pa chuma chimene mulungu anakupatsa, then money has become our idol. ndati udziwe kuti chuma chakhala fano lako. So Jesus said, you need to go and sell everything you have and then give it to the poor and come follow me. Ndiye Yesu anamuwuza kuti popeza umasunga izi koma ufuna ubwerere ukazigulitsa chuma chako chonse ukapatsa The osauka. young man did not like that answer. Zimene anamuwuza Yesu mnyamata uyu olemera isanagwirizane The nazo. Bible says he went away sorrowful. Baibulo limanena kuti atamva zimenezi ananyamuka kumapita kumalo okhumudwa. The Lord Jesus Christ is a Lord of decision. Tidziwe kuti Yesu wathu ndi Mulungu kapena ndi Yesu wa ziganizo ndithu. We cannot come in his presence and not make a decision as to his lordship in our lives. Sitingapite pamaso pa Yesu tisanapange chiganizo kuti timutsata Yesu. Jesus will not allow us to be neutral. Yesu sangakonde kuti ife tikhale pakatikati. We are either for him or against him. Ife kwa Yesu timakhala ndi mbali, tili mbali yake kapena sitili mbali yake. We will either serve him or we'll serve our own desires. Tikhala otumikira Mulungu kapena Yesu kapena osatumikira Mulungu We basi. must make a choice. Tiyenera kupanga chiganizo tikamufuna kutsatira Yesu. In our scripture reading, the young man had to make a choice. Chimodzimodzi pamene tawerengera munthu amene wachumayi amene opanga chiganizo. He could either bow his knee in obedience to Jesus or he could walk away. Anali ndi chiyenera opanga chiganizo chotsatira Yesu kapena osatsatira Yesu. He chose to walk away. Koma iye anasankha osamutsatira. Sorrowful is the way Matthew describes the rich young Ndipo man. pamene amachoka anachoka lokhumudwa. When we leave Jesus, we leave sorrowful. Tidziwe kunena kuti tikasiya Yesu timakhala tachoka tili okhumudwa. When we embrace Jesus, we rejoice. Tikakhala tili ndi Yesu timakhala osangalala. Over in the book of Acts, chapter 8, 34 through 39, Tikaona buku la machitidwe chapter 8 verse yake 34 mpaka verse yake 39, we read about the conversion of a man that is known as the Ethiopian eunuch. timapezapo nkhani ya munthu wina mdindo wa ku Ethiopia pamenepo. Philip preached the gospel unto him. Timapeza Filipi anapita kwa ameneyo kamulalikira mawu a In the Mulungu. process of preaching the gospel, he preached about baptism. Ndipo pamene amalalikira anakambaponso za ubatizo. As they were on their way, the eunuch said, "See, here's water. What hinders me from being Pamene ali pa ulendo baptized?" pawo mdindo uja anati simadzawa apa chundilepheretsa chanene kuti The ndibatizidwe. Bible says they both went down in the water and he baptized. Ndipo onse anapita pa madzi paja ndipo anakabatizika. And when he came up out of the water, Atangotuluka m'madzi mdindo uja. he went on his way rejoicing. Timaona nkhani chakuti mdindo uja anapita pa ulendo wake koma What a losangalala. different response that is to the rich young ruler. Taona ni kusiyana kwa mdindoyi ndi nkhani ya uja nyamata amene anali olemera uja. The rich young ruler went away sorrowful. Wina anachoka pamaso pa Yesu alokhumudwa. The Ethiopian eunuch went away rejoicing. Pamene mdindo anachoka pamaso pa Yesu alosangalala. When we reject the lordship of Christ, Tikakana Yesu we're doomed to live in sorrow. tidzakhala anthu okhala okhumudwa mpaka kale. He left Jesus Christ. Yesu mdindo uja kapena nyamata olemera uja anasiya Yesu. The Bible says he left him sorrowful. Anamusiya ali okhumudwa paja Baibulo I'd anena like choncho. for us to consider that for just a moment. Tate tiziganizireni zimenezi pa mphindi ino. You know, one thing that he also did is left sinful. Komanso china chimene anachita pakakhala anachoka okhumudwa anachokanso aliwo ndi machimo. One cannot leave Jesus Christ and be immune from sin. Palibe pa munthu amene akachoka pamaso pa Yesu koma ali The rich ngosachimwa. young ruler left in sin. Munthu wachichepere olemera uja anachoka komanso ali He muchimo. had another idol in his heart. Komanso tidzione panenso chinthu chinanso chimene ali nacho mu mtima mwake. The Old Testament said, "Thou shalt have no other gods before me." Chipangano chakale chimene kuti munthu usayike mulungu wina kupatula mulungu wonayo. The rich young ruler had wealth as his God. Koma pamene wolemera wachichepere uja analiyika mtima wake pa chuma chake osati mulungu. We cannot enthrone something else above Jesus Christ. Sitingayike china chilichonse pamwamba pa Yesu. Jesus is either the Savior or he's no Savior. Yesu akhoza kukhala mpulumutsi kapena sangakhale He mpulumutsi kwa is yolengera either ndi our meno lino. first priority or he's no priority. Akhoza kukhala ofunikira kwambiri pa moyo wathu kapena osafunikira basi. We're either putting him first
first in our decisions or we're putting him in the back side of our popanga thoughts. ziganizo tikozayika yesu patsogolo kapena osamuyika yesu patsogolo The rich aliyese young ruler said he wanted heaven as his future, tikumbukire kuti munthu amene wachumayo amafuna kumwamba pachete but he wanted heaven without Jesus being the Lord. koma zioneka kuti amafuna kukalowa kumwamba koma opanda It will kugwedzera not yesu work any other way. sizingatheke kukalowa kumwamba opanda So the yesu Bible says he went away sorrowful. chifukwa baibulo limati anachoka ali okhumudwa He also went away opinionated. komanso tidziweti pamene amachoka anali ndi maganizo ambiri He had his own opinions about anali ndi things. maganizo ambiri pa zinthu zina He had his own opinion about how he could be saved. anali ndi maganizo onena kuti ndikafuna kupulumuka ndimafuna nditasatira njira iyi His basi opinion was, I can just keep the commandments I want to keep. yeyo chimene amafuna nena kuti ngati ndisunga malamulo basi But pasakhalenso his zina opinion was different than the Lord. koma mmene amaganizira ndi mmene yesu amakhanizira zinali zosiyana This is so true today of many people. chimodzimodzinso lero kwa anthu ambiri You might ask them, what is your opinion about this religious subject? anthu ena okozafusa kuti maganizo anu mmati chani pa nkhani iyi ya chiphunzitso Perhaps you'll get 100 opinions. tikozopereka maganizo osiyana pa ziphunzitso zosiyana pano But our opinion does not measure up when held beside the Lord's command. koma tidziwe kuti maganizo athu sangafanane ndi zofuna za mulungu The Christian life is not about opinion, but it's about faith. chikhirisitu sichoyendera maganizo koma choyendera malamulo a mulungu Paul said, I'm not ashamed of the gospel of paulo Christ. atanena kuti sindichitanabe manyazi uthenga wabwino Later he said, the just shall live by faith. komanso ananena kuti anthu olungama adzakhala ndi chikhulupiriro In 2 Corinthians 5 and verse 7, tikaona pa buku la 2 Korinto chapter 5 verse he yake said, we 7 walk by faith, not by sight. anatiuza kuti tiyende ndi chikhulupiriro osati ndi maso athu ayi Romans 10:17. tikaona pa buku la Roma chapter 10 verse yake 17 Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. amatiuza kuti chikhulupiriro limadza ndi mbiri ndipo mbiri kuchokera mawu a mulungu I ask you, what is your opinion about salvation with or without baptism? atitakhoza kufunsani kuti maganizo anu alipo otani wokhudza chipulumutso kuti sipafunika ubatizo kapenayi Someone says, well, what's your opinion about using mechanical instruments of music in nthawi zina worship? anthu ukhoza wafunsa kuti kugwiritsa ntchito zida popembedza maganizo anu ali pati What is your opinion about the role of women in the church? nthawi zina ufunsa kuti udindo wa akazi mu mpingo ulipo What's otani your opinion about modest apparel? komanso mwina wokhudza mavalidwe kufunsa maganizo anu As far as God is concerned, our opinion doesn't matter. ngati mulungu anayika malamulo zoganiza zathu zopanda What ntchito matters is what God says. chofunika ndi chimene mulungu akunena The rich young ruler went away sorrowful mnyamata amene anachoka pamaso pa yesu kumalo because he okhumudwa. went away opinionated. chifukwa chake nchani anapita kale ali m'maganizo ake He also went away rashly. komanso tikati tione anachokanso mokha ngati mothamanga To do something rashly is to do something without much thought. kupanga zinthu mothamanga umakhala ngati kuti sunaziganizire bwino kuti ndipange ichi kapenayi If he had only weighed how serious of a decision this was, perhaps he would not have left. anakakhala nkuganizira zimene yesu amanena mwina sana How akachoka tragic it is when important decisions are made with disregard for the consequence. nthawi zina anthu amapanga ziganizo koma posaganizira zotsatira za ziganizo A zake man's soul is too precious to leave rashly. tidziwe kuti moyo wathu wauzimu ndofunikira kwambiri kuti tisapange ziganizo Mark molakwika. 8, verse 36. tikaona buku la Marko chapter 8 verse 36 What shall it profit a man if he gain the whole world and lose his own amanati soul? sipindula chani munthu akatenga dziko lonse lapansi koma Or what lusa shall a man give in exchange for his soul? kapena kuti munthu angasindise bwanji ndi moyo wake You know, in making the rash decision to depart from Jesus, he also departed from other things. kupanga chiganizo mwaupuma pochoka pamaso pa mulungu umakhala wachokatsanso zinthu zambiri zofunika moyo He wake departed from the one and only Savior God who would send Jesus into the world. anachoka pamaso pa munthu amene anakati omupulumutsa It is from him who gives life. yesu ndi amene apereka moyo He should have been like that man who was seeking those goodly pearls in Matthew 13:45. anakakhala ngati munthu uja amene amasakasaka zinthu za mtengo wapatali pa buku la Mateyu chapter The 13 man, when he found that one pearl of great price, munthu uja atapeza chinthu cha mtengo wapatali he went and sold all that he had so that he could buy that one pearl. munthu amene atapeza chinthu cha mtengo wapatali anakagulitsa zake zonse yongoti adzagule izi Wouldn't it have been great if that young man had sold everything he had so that he could have eternal life? takuganiza za nyamata amene kuti sanakatha kugulitsa zonse kuti akapeze moyo osatha But he went away rash, komayi anachoka mwaphuma and therefore he went away sorrowful. chifukwa anachoka ali He wokhumudwa also went away rebellious. komanso anachoka mosonyeza kuti ngosamvera We studied about in Bible class how that Saul was rebellious. timawo tinaonapo nthawi ya bible study yathu pa munthu wina In Sauli 1 Samuel 15, verse 23, buku la 1 Samuel chapter 15 verse yake the 23 Bible says rebellion is as witchcraft. pamene bible imanena kuti kusamvera Stubbornness is as sin and iniquity. munthu osamva
ndi tchimo tidziwe zimenezo. We may not associate rejecting God's commandment with rebellion, but it is. Ndawi zina ukhoza kulera ukakana malamulo a Mulungu ukhoza mazitenga ngati ngosamvera. Iye ndinosamvera nditukaluka na malamulo. The rebellious spirit that prompts a man to reject the authority of God Ndawi zambiri munthu akakhala odzitukumula amene osamvera samva is malamulo a Mulungu. equivalent to rejecting the authority of Jesus. Tidziwe kuti kusamvera malamulo a Mulungu pali kuopsa. So he went away sorrowful because he was rebellious. Zathu amene iye anachoka ali okhumudwa ifanana He osamvera. went away opulent. Komanso tikati tione paliso nthinenso imene tichione mmene anachokera munthu To be amene. opulent means that you have a large estate or you're wealthy. Mmene anachokera munthu amene tikumbukira nachoka ali ndi chuma chambiri pacheri. Someone says, well, at least he was wealthy and went away happy. Mwina anthu akhoza mati anali chuma koma amene okhala osangalalere. No, the Bible says he went away sorrowful. Tikumbukira tikakhala nali ndi chuma koma anachoka ali okhumudwa tikusayiwale. Because happiness comes from within, not from without. Tidziwe kuti ali kuchisangalalo chimachokera mkati mwathu osati kunja. Lasting and true happiness doesn't come from wealth. Tidziwe kuti akutiphunzitsa kuti ngakhale uli chuma koma ikotheka osasangalala. Some of the richest people are the most miserable people on the face of the Ngati earth. simudziwa anthu olemera kwambiri pa dziko lapansi pano ndi amenenso ali m'mavuto ambiri. In Luke 12 and verse 15, Tikaona pa buku la Luka chapter 12 verse 15. Jesus says our life doesn't consist of the things which we have. Yesu ananena kuti moyo wathu supangidwa ndi zinthu zimene tili nazo. Wealth is only a means to an end. Tidziwe kunena kuti ndokhala ndi chuma zimangotithandiza kuti tikwanitse kupanga zinthu It should zina. be the servant of the one who possesses it, not the master. Sizimenera kuti chuma chathu chitipangitse ife kukhala akapolo. Paul wrote in 1 Timothy 6 and verse 7, Timaona pa 1 Timothy chapter 6 verse 7 Paulo ananena kuti we brought nothing into this world, and it is certain we will carry nothing out. tinabweretsa ineyi yonse sitinabweretse kanthu mdziko muno komanso pochoka tidzasiyanso kuchita chilichonse. Whatever you may accumulate in this life, China chilichonse chimene ungakhale nacho m'moyo muno. however you may obtain it, zikozosiyana kuti timazipeza motani. I can assure you when you leave this earth, you will leave a poor man. Chimene ndingakuwuzeni chinthuchi koma ukadzamwalira udzamwalira Because you will osauka. take none of that with you. Chifukwa palibe amene amatenga chinthu pochoka pa The dziko only lapansi. thing you can take with you are the riches of heaven Zinthu zokhazo zimene ungatenge ndiwe ndi that zimene God unayika kumwamba. has in store for us. Zimene Mulungu akutisungira. So the rich young ruler went away sorrowful and opulent. Tikumbukire munthu amene anachoka ali okhumudwa ngakhala naye ndi chuma. But notice also he went away willing. Komanso tikati tione munthu amene anachokera tiona chinthu He china. turned away of his own accord. Tikati tione anasankha njira imene angakonde iye mwini. Man is a creation who's been given a choice. Tikumbukire kuti Mulungu anamulenga munthu ndi mwayi wosankha. Jesus says, come unto me all ye that labor and are heavy Yesu laden. ananena kuti bwerani kwa ine nonse amene muli olema ndi othodwa. The Bible says in Acts 2 and verse 40, Timaona pa Machitidwe chapter 2 verse 40. that the preacher said, save yourselves from this untoward generation. Pamene paja mulemba ananena kuti mudzipulumutseni okha ku m'bado okhotakhota uwu. You have a choice about whether you will obey God. Aliyense ali ndi chisankho kuti atosankha kutsatira Mulungu kapena The ayi. rich young ruler made a choice, Zathu amene anapanga and he chiganizo. went away sorrowful, and he went away willingly. Chiganizo chake chinamupangitsa kuti achoka lokhumudwa. But he also went away frustrated. Komanso china imene anaonekana nacho kali onena kuti sanasangalale nazo kapena He khumudwa. was caught between two decisions, and he wasn't happy with either one. Anapeza kuti apanikizidwa kuti apange ziganizo pa zinthu ziwiri. Oh, no man can serve two masters. Tikumbukire munthu mmodzi singatheka kukhala ndi mabwana awiri. In order to be happy and fulfilled in this life, we must commit ourselves to a single purpose. Tidziwe kunena kuti moyo mwathu muno tikhale osangalala tena okhala chiganizo chimodzi. Paul was committed to a single purpose. Paulo anali munthu mmodzi amene anali chiganizo chimodzi moyo mwake. In Philippians 3 and verse 13, Timaona pa buku la Filipi chapter 3 verse 13. he said, this thing I do, Akunena izi zimene ndipanga izi. forgetting those things which are behind, Ndikuzisiya zonse zimene zili mbuyo kwanga. reaching forth unto those things which are before. Akunena kuti ndikuyang'ana zinthu zimene zili kutsogolo kwanga. That singularity of purpose is to serve God. Tidziwe kuti munthu ali okhala ndi chiganizo chimodzi chofuna kutumikira Mulungu basi. The wise man said the whole of man is to fear God and keep his commandments. Munthu wina m'buku limene lamulalika ananena kuti chofunika ndichi kuopa Mulungu ndi kusunga malamulo Jesus ake. said in Matthew 6 and verse 33, Timaona Yesu ananena m'buku la Mateyu chapter 6 verse 33. seek ye first the kingdom of God and Akuti his musake righteousness. kaye ufumu wa Mulungu. So the rich young ruler went away sorrowful, and he went away frustrated. Zathu amene iyi anapanikizika anachoka But notice he went away unrepentant. Koma chachikulu nchakuti anachoka losalapanso.
Repentance is a change of mind that leads to a change of action. tidziweti kulapa ndi kusintha kwa kaganizidwe komanso zimatapangitsa kusintha ka kachitidwe It kasi is a decision to quit sinning and to start living for God. ndi chiganizo chonena kusiya machimo kuyamba kupanga zinthu za mulungu. Without that change in our life, we cannot be saved. kupatula kusintha kwa moyo wathu munthu sangapulumuke. Jesus said, I tell you, nay, except you repent, you'll perish. yesu ananena kuti ngati simulapa mudzawonongeka. Peter commanded them in Acts 2 to repent and be baptized. buku la machitidwe chapter 2 petro analamula kuti mulape nonse ndipo mbatizike. In Acts 17 in verse 30-1, ndiponso likaona pa machitidwe chapter 17 verse 31. the Bible says that God demands that all men repent. pamene baibulo imatanthauza kuti mulungu amayembekezera wina aliyense kuti alape. This man did not repent. zathuyu He sanalape. did not bring forth fruits of repentance. sanabweretse zipatso zoseweza kuti wasintha. Matthew 3:8 says we need to bring forth fruits of buku la repentance. mateyu chapter 3 verse 8 amatanthauza kuti tiyenera zipatso zakulapa. It's not enough just to mouth some words and say, oh, I'm sorry. sizimakhala zokwanira kuti pepani basi mpakamwa. Or say, you know, I could have made a mistake. kuti pepani nde sizinayendedi bwino. Those are just words, ndi empty mawu chabe words. amene umangonena amenewo. The Bible says that he went away sorrowful. zathuyu anachoka He went away lokhumudwa. sorrowful because he was unrepentant. anachoka lokhumudwa ifo sanalape zimene But anauziwa. then lastly, I want you to notice this. china chimene muyenera muona ndi chinthu ichi chomaliza. He went away lost. anachoka pamaso pa yesu kumalo otayika. He went away lost without Jesus. anali otayika chifukwa analibe The yesu. Bible says in John 14 verse 6, yohane chapter 14 verse 6 imanena Jesus kuti says, I am the way, the truth, and the life. yesu amene kuti ndine choonadi njira No komanso man cometh unto the Father but palibe munthu by amene me. angabwere kwa atate wanga opanda kudzera mwa ine. Acts 4 and verse 12 machitidwe says, chapter 4 verse 12 amanena kuti there is salvation in no other name under heaven except the palibepo Jesus. dzina lina limene munthu angapulumukire kupototsera yesu khristu. The lost state always brings sorrow in our life. munthu ukakhala otayika zimabweretsa nditu kukhumudwa. When the rich young ruler went away, he went away sorrowful. tikati timone zathu amene anachoka He did not lokhumudwa. have God. He did not have Christ. analibe yesu analibe mulungu He did not have a Savior. He did not have hope. analibe mpulumutsi komanso analibe chiyembekezero cha moyo osatha. And he did not have heaven. komanso tikakamba zakumwamba ndi analibiretu. Paul wrote in Ephesians 2 in verse 12 timaona paulo anali mabuku la efeso chapter 2 that at that time you were without Christ, akunanena kuti nthawi imene munalibe yesu. being aliens of the commonwealth of Israel, pamene anali anthu otero amtundu wina wapadera strangers from the covenants of promise, amene anali otero pa pangano la mulungu having no hope, amakwamba za khristu akwalamura analibe chiyembekezero without God in this world. opanda mulungu mmoyo muno. When we walk away from Jesus or what he teaches, tikachoka pamaso pa mulungu kapena pa zimene baibulo we limanena walk away lost. timakhala kuti tatayika. You know, salvation does just the opposite, though. tikati tidziwe zokhudza chipulumutso zosiyana ndi kutayika. Salvation brings joy in our life. chipulumutso chimatipatsa ife chimwemwe mmoyo mwathu. Oh, we read about the rich young ruler who left sorrowful. tikati tione za munthu amene anachoka lokhumudwa. But we also reference the Ethiopian eunuch who went komanso away musaiwale tinakambaponso za rejoicing. ndindo uja wa ku ethiopia anachoka losangalala mchimwemwe. Some 2,000 years ago, a young man was presented with a choice. tikati tione zaka za 2000 za mbuyomo mnyamata amene anapatsidwa mwayi. He could receive the Lord Jesus and be blessed, anakatha kulandira zimene yesu akunena kukhala odalitsika. or he could reject the Lord Jesus and be saddened. anakatha kapena kukana The ndukatayika. text says he went away sorrowful. zathu ameneyi anachoka kumalo okhumudwa. How will you leave our meeting today? ndikufuna ndiufunseni funseni kodi msonkhano ukamata muchoka mulotani inuyo. Many sermons have been preached and taught. pano palalikidwa maulaliki ambiri pano. Classes have been taught. ndipo magulu tagawana maphunziro osiyanasiyana. There are some who have made the decision to live right. alipo ena pakati pathu pano apangakale chiganizo kuti ndikonze ubale wanga mulungu. That meant that they were going to make some changes in their life as those who were Christians. ndekuti zatanthauzo kuti azathu amene apanga chiganizocho ayenera kumapitirizabe kusintha moyo wawo pokhala khristu. It meant that those Christians who saw the error of their way were going to live differently. ndekuti amene akhristu amene anatayika amene abwerera nawonso achitanso zinthu mosiyana ndi amene amachita They poyamba. came and they asked for the prayers of the church. anabwera azathu anapempha pemphero kuti mpingo wapempherere. And when that assembly was over, they could rejoice. pamene timati tikamaliza pemphero maona akupita ena akusangalala. There are others who came during our meeting this week who wanted to be baptized. taonaponso ena anabwera kuyimira kuti afuna kubatizika. They recognized without obedience to the gospel they had no hope. anadziwa kuti kupanda kumvera No mawu heaven. palibe chiyembekezero cha moyo No osatha. Jesus. opanda yesu.
And so they came and wanted to be baptized. ndipo timaona amayimirira kuti abatizike. They were baptized in the water, Anabatizika m'madzi raised to walk up in newness of life. ndikutulukanso m'madzi muja kuyamba moyo watsopano. There was not a single one of them who left the baptistry sorrowful. Palibepo amene anatuluka m'madzi aubatizo lokhumudwa kuti ine ndiye ndatani. They left the baptistry rejoicing Pamene amatuluka aliyense amasangalala ndapulumuka tsopano. because now they had hope. Chifukwa pano ali ndi chiyembekezero cha moyo Now wosatha. they had a new Father. Ali ndi tate They had a watsopano. new Savior. Ali ndi mpulumutsi watsopano. Jesus would be the Lord of their life. Ndipo Yesu ndiye mpulumutsi wawo. They had heaven in their future. Analonena kuti akuyembekezera moyo wosatha. When they leave this meeting, they can continue to rejoice. Pamene achoka pano pa msonkhano nakhala opitirizabe kukhala osangalala. How will you leave the meeting Koma today? funso lakuti kodi enanu muchoka mulotani? Will you leave the meeting as one who is sorrowful? Kodi ife tichoka tili okhumudwa kapena tili osangalala? Or will you leave the meeting as one who is rejoicing? Tiyeni tichoke pa meeting pano tili osangalala. Let us come and sing the song. Tiyimbe nyimbo ya mayitanidwe. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako wakuona ngopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wako wakuona